Lero pa 5 June 2024 tabweranso pano pa Nyasa Voice Box ndi mabambo Bile Banda modyo yawo imene yowani yake aitchula kuti tilikonde dziko lathu. Ndiye modyo imeneyi bambo Bile Banda ndithu akukamba nkhani zosiyanasiyana koma iwo makamaka ayamba audio yawo pofunsa kuti kodi Edward Kambanje ali kuti kodi nanga apolisi adawamangiranji bambo Edward Kambanje. Ndi mafunso amenewa ndi amene Bile Banda ndithu akufunsa komanso akulongosola nkhani zina ziwiri zitatu zimenezi modyo yawo yalero imene ndithu akudzudzula utsogoleri wa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe chakwera pano pa Nyasa Voice Box. Tete nkhani imodzi kuti timve kuti Bile Banda akuti chani ndipo mapeto kwake tikupemphana Malawi amene matemvera pano kuti mutiuze in the comment section below kuti zimene anena Bile Bandazi mukugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo. Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Amayi ndi abambo, abwenzi ndi anansi, okondedwa makolo anga, okondedwa our fellow citizens, beloved sons and daughters of this great Republic of Malawi. A very good afternoon. My name is Bile Banda. Firstly, I wish to find out and ask a very simple and honest, straightforward question. Where is my comrade Edward Kambanje now? Alikuti Edward Kambanje panopo. Mwamutulutsa mukunsunga pazifukwa zanji wala kwa chani waphwanya Reserve Bank chomwe wapanga ndi cholakwira ndani? Kodi tchimo limene tapanga ndi tchimo lotani? Kodi inu bambo Tithyola, inu achakwera, inu achilima ndi nonse maudindo anu adatha pa 21 May. Why are you treating and behaving like you are the owner of this state? Inuyo dziko lino lukhala ngati ndi lanu, mudachita kulanda boma. What are you doing and why are you willy-nilly making Malawi a police state? Why are you behaving like this? Kumanena kuti wina aliyense is more like adzipanga report kwa inu okapena akhale under your control. For what? Amayi ndi abambo, tili ndi ma police bail. Mwamanga anthu mukupanga treat anthu olakwika ndipo wina aliyense akumakhala ngati kuti he or she has to report to you. For what? Abusa achakwera amalawi akutoperani. Ine Bile Banda ndakutoperani. Ndipo ndikudabwa you keep on treating inhumanly anthu willy-nilly kuti ngati inuyo ngati kuti ndinu amene muli ndi dziko lino ndi lanu. Malawi si wanu, dziko lino si lanu. Amalawi, let us all stand up. Let us all rise up and demand the immediate release of all those that have been illegally arrested. Amene mukwasunga kundende, amene muwamanga for no apparent reason, like Edward Kambanje and many other colleagues. Release them now. Ineyo, I am also holding accountable. Sindikuza for what reason? I have to report every now and then kumapita ku police. Ndidala kwa chani? A polisi zindikirani. Inunso lamulo siri kukulolani. Sikulina, any other day, any other time, any police officer, any other
whether a military official or any other public officer, you can equally be arrested. In your policy, all public officers, don't say, let us be duty bound. Tizindikire, what we are doing and what is happening is morally not correct. Dipempe anthu amene timatumikira dziko munjira zosiyana-siyana in all public service. We are public servants. Let us have the limits and let us exercise cautiously our responsibilities, because today or tomorrow you too will be held accountable. Beginning with you, Reverend Chakwera, the so-called Mbusa wa Chinyengo, Mwabazindalama Zingati, as we are talking now. Abusa Chakwera, how much money are you keeping in your pocket? How much have you made us suffer? People dying needlessly. Amalawi ndikumwalira chifukwa chakukhalitsa kusowa mankhwala mzipatala mpaka na anthu ena kumwalira. Ena ndikupanga zinthu zosayenereka za mwina kaya ndi kuchimwira munthu wina aliyense amachimwa ndithu, tonsefe timachimwa, koma tinayenera kudziwa kunena kuti amene ochimwitsitsa kwambiri ndi amene akusunga boma m'manja mwake, ndi amene akugwira ntchito ya public service. A public servant is a thief, because you never know what will happen tomorrow. You never know what he or she is doing. Mai Katumba, kodi dzina likenda litchula bwino, inu Mai Katumba, Mulungu akukantheni ndithu Mai Katumba. Esther Katumba, Bambo Chitola, don't know the way you're treating your daughter. Mukumpangitsa mwana wanu kupanga zinthu khala ngati kuti iyeyo tsiku lina anything can happen to her. Innocently, the daughter zikhoza kupangitsa zoti mwana anything can happen. Ndikupemphe uonetsetse ukapemphere kwa Mulungu kuti Mulungu akukhululukire, chifukwa zomwe wapanga iweyo sukudziwa. Akukulakwitsa ndi bambo wako. Bambo wakoyo ndi munthu amene akupanga zinthu zachinyengo zofuna kuwononga mtundu wa dziko la Malawi, kuphatikizanso iwe yemwe. Iweyo akukuwonongetsa moyo wako, tsogolo lako ndi bambo wako. Inu abusa achakwera, musachimwitsa Malawi, musandichimwitse ine. Ndine Bile Banda, ndipo ndikugwirizana ndi ena onse, tikumemezana tonse nzika za dziko, tithane ndi mchitidwe umene mukupanga abusa achakwera. Enough is enough. Tatopa nanu. Saulos Klaus Chilima, mudapatsidwa zindalama ndipo mudaba ndalama mukupanga zinthu zochinyengo. You're doing things illegally, unconstitutional. You're holding a public office without the law. Without the law. Saulos Klaus Chilima, you are one person. Udapangitsa kuti upange dziko lino lisokonekere. If it was not for you, Chakwera sakanakhala pa mpando. And let me repeat, if it was not for you, Saulos Chilima, Chakwera sakanakhala mtsogoleri. If we make all this ascension, it is you. It is the repeated statement that comes from you. Ndi zimene munapanga kungwirizana wanuko kulanda boma.
Arthur Peter Mutharika is a very innocent person. But look the way you have handled or treated Professor Arthur Peter Mutharika. Right Honorable Right Honorable Dr. Atupere Muluzi, my brother, Comrade Bright Nsaka. All other colleagues, Dr. Dalitso Kabambe. And when I say it is because of none other than Saulos Klaus Chilima. If it was not for Saulos Klaus Chilima, zinthu zambiri dziko lino likanakhala likupita chitsogolo. Yes, aliyense amalakwa mwina maudindo osiyanasiyana bwezi atapangidwa hodi molakwika, koma zinthu zina bwezi zili pabwino, bwezi zinthu zikukonzedwa. Koma abusa achakwera, inuyo ufiti umene muli nawo inu ufiti ndigwirizane ndi anthu mmene akulankhulira. Fellow Malawians, fellow citizens, Klaus Chilima ndi anzawo achakwera atichimwitsa kwambiri. Ndipo lero titseke nyumba yathu ya malamulo. Parliament must be immediately closed. Not all members of parliament are wrong. There are other members of parliament who are very professional, very organized, very innocent. They will dutifully and shortly return to parliament. We need an immediate parliament, an agent, not parliament. We need an agent assembly to reconstruct this country. Kuti tukonze a short assembly kuti kwakanthawi kochepa mwina parliament jengokumana for 3 days. 3 days only. Parliament ikangopanga convene and mukapange disperse. If not, we can say kuti parliament should not go and have we don't need any parliament. Aphungu a nyumba ya malamulo, mafumu kwina kuli konse kumene muli, maudindo a speaker, maudindo ama MP. If fail, we are the duty bearers who hold each one of them accountable. Ndipo pano tikunena kuti they can go for only a few days and go back to their respective homes. For Malawi atopa, they have never seen professional support from members of parliament. They have never enjoyed the services of you, members of the National Assembly. Makansala nanji ndi anthu ochepa amene amatumikira dziko lawo, anthu ochepa. Chifukwa cha ichi timanyadira anthu amene timati tikakhala ma constituency mukapena madera mathumu timatha kuona kuti anthu awatu akuonetsadi kuti akulikonda dziko lawo. Akamaona ma potholes, akamaona ma blackouts, akamaona the cost of living, akamaona ma challenges amene anthu amakumana nawo m'mamidzimo, ndimaona MP or councillor kapena munthu amene amabwerera kudzachita nawo, kutenga nawo gawo, ngakhale kumaliro, ngakhale kumavuto, timachita noti awatu tili nawo, anthu awa tili limodzi. Chifukwa cha ichi ine Billy Banda, I share the strongest grief. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, Your Excellency Dr. Bakili Muluzi, all other eminent leaders, Right Honorable Mark Katsonga, ulemu wanu mudalankhula mogwira mtima komanso momveka, ndipo ndi nthawi yoyenera kunena kuti aphungu akapena nzika zonse zedziko zizindikire kunena kuti pa 21 May udindo wa mtsogoleri wina aliyense udatha. Ku Capitol Hill anthu nonse amene muli not duty bound, pack up and go. Nyamukani mudzipita.
atsale okhaokha amene akuzindikira udindo wawo moyenera, osati anthu amene akufuna kuononga dziko la Malawi. Amayi ndi abambo, dziko lino lasochera. Watisokoneza si wina koma Chakwera ndi Chilima. Chakwera ndi Chilima. Ena onse wachina Nkaka, achina Chimwendo Banda, tilibe nawo ntchito. We have never appointed and we don't even know who they are and what they are. They are amene akubandalama. They are people that must be held accountable. Malawians, let us all stand up together. We citizens, let us realize that we have the mandate, we have the responsibility to hold power holders accountable. Kambanje, you are not alone. We are with you. And I wish an immediate demand. My Inspector General and you, my Inspector General, pena pake zindikirani kuti udindo wanu unatha udindo wanu. You're no longer the Inspector General. Check your records, check your file, muyangane marecords anu. As Inspector General, are you remaining in that office? What about in our other appointing authority? Tinene, MDF, Magwido and Chito Awant, who appointed and who? Why are you remaining in office and why do you want to cling to that office when in actual fact, check what happened? Karikare zinachitika cha China zinachitika jan in 1992. What about now? And today you want to adzipanga zomwe adapanga 1992? Yeah, no. My Bambo Verantino Piri, ndi mai Yoram, tiente zindikire. Kunena kuti dziko lino sila Chakwera, dziko lino ndila Malawi. We are the real taxpayers. Misongo ndi yathu. Amayi ndi abambo, tisadzidelele. Let us take full responsibility. Chakwera tisamone ngati kuti he is above everyone. We citizens must stand up. Let us respect one another. Titetezane ndi kutumikira nzika za dziko. Malawi belong to you and me. Thank you very much, fellow colleagues, and thank you very much, fellow Malawians, fellow citizens. Inshallah, God bless.